Бүгін район үҙәк китапханаһында мөмкинселектәре сикләнгән кешеләргә беҙ яҡтылыҡҡа ынтылып йәшәйбеҙ дип исемләнгән байрам сараһы булып уҙҙы. Был көн ябай көн түгел, ә рухтары менән көслө булған кешеләр көне. Улар үҙҙәренең сикләнгән мөмкинселектәренә ҡарап тормай, тормошҡа ҡыуаныс менән бағып, әүҙем тормош позицияһы алып барған кешеләр. Беҙ һәр беребеҙгә ярҙамсыл, мәрхәмәтле, сабырлы булырға тейешбеҙ. Сөнки тап ошо сифаттар кешене кеше итә, донъяла изгелек орлоҡтары тарата. Мин бындай мероприятиелар быйыл беренсегә, хотя бы инвалидности мен уже где-то 15 йыл, мына әхирәтем менән килде мында. И мына өлкөгөн собрание үткәрделәр, представители соцобез, ниләр, вот шундай ниләр булды. Тоже много полезной информации алдым үҙемә. И ул мероприятиелар миңә оҡшаны. Бөгөнгө мероприятие бигерәк әйбәт булды. Күңел асырға. И бөтәһенә лә рәхмәт инде. Беҙҙе мына инвалидларҙы онотмағандарына беҙгә шундай мероприятие эшләнеләр. Мин, конечно, не ожидала такого, дөрөҫөн әйткәндә. Ысынлап та, ысын күңелемдән рәхмәт әйткем килә бөтә организаторларға. Мин дә Асияның һүҙҙәренә ҡушылам. Шул хәтле йыл һайын үткәрелеп килә был ойошторома, был йылда үтеп килә. Шул хәтле ныҡ әүҙем ҡатнашалар барыһы ла. Инвалид дигән кешенең мында сигелә юҡ дип әйтерлек. Шул хәтле бөтәһе лә тырыша, матур итеп йырларға тырышалар, бейергә, уйыннар уйнарға тырышалар. Шунан һуң инде ошо ойоштороусыларға исәнлек, һаулыҡ, ғаилә бәхете, балалар изгелеке күреп, ошо яҡты донъяның ҡәҙерен белеп, исәнлектә, һаулыҡта һәр бер көнгә ҡыуанып йәшәргә Хоҙай насип итһен. Бөгөнгө байрамды ойоштороусы инвалидтар ойошмаһы рәйесе Гөлшат Александр ҡыҙы Килимбаева асып ебәрҙе. Артабан райондың йәш волонтерҙары сағыу концерт номерҙары менән сығыш яһанылар. Төрлө уйындар, викториналар үткәрҙеләр. Сара аҙағында иң һәүәҫкәрҙәрҙе баһалап, бүләктәр бирелде һәм сәй эсеү ойошторолдо.